Gython ni gyllid o Gronfa her Arfor I geisio taclo dwy her mae'r Mentrau wedi bod yn ymwybodol ohono ers amser. Yn gyntaf, ni'n ymwybodol bod bobl ifanc yn aml yn ardal Arfor yn teimlo bod rhaid nhw adael yr ardal I gael gwaith. Dyn nhw ddim I weld yn ymwybodol o'r bydd economaidd sydd i'w sgiliau Cymraeg. Yr ail her o'n i'n ceisio wynebu oedd bod ni'n ymwybodol bod bobl di-Gymraeg I weld yn fwy tebygol o sefydlu busnesau bach, hamdden a chwaraeon yn ein cymunedau cefn gwlad yn ardal Arfor. Ac o'n i eisiau gwrthdroi hynna ac annog y Cymru Cymraeg I fod yn fwy mentrus yn y maes hamdden a chwaraeon. Sefydlu prosiect oedd yn annog bobl ifanc I gael eu cymwyso yn y maes hamdden a chwaraeon. Yn y gobeith y bydden nhw wedyn yn gallu cael gwaith rhan amser a chlysurol tra bod nhw'n ifanc, a bod hynna wedyn yn perydd nhw sylweddoli faint o fydd mae sgiliau Cymraeg a faint o gyfleoedd sydd I gael yn lleol iddyn nhw weithio. A ail ran y prosiect yw ceisio annog bobl sydd wedi cymwyso'n barod I sefydlu neu ymestyn darpariaeth chwaraeon a hamdden yng nghymunedau ardal Arfor. Mae yna un cam arall i'r prosiect, sef creu bas data o hyfforddwyr cyfrwng Cymraeg cymwys, mwyn I bobl pan maen nhw'n chwilio am ddarparwyr addas I allu ffeindio siaradwyr Cymraeg yn haws. Lan fan hyn, I ni'n bwriadu ac yn anelu I gymwyso cymaint o bobl sy'n bosib I fod yn hyfforddwyr ac yn arweinwyr chwaraeon. Prosiect sydd I angen ar gyfer sicrhau bod y Gymraeg yn rhan ganolog o'r byd chwaraeon ac yn parhau I gefnogi clybiau sydd yn Gymraeg yn barod a gobeithio ysgogi mwy o unigolion a chlybiau I allu darparu gweithgareddau chwaraeon trwy gyfrwng y Gymraeg. Ar ran I gyd, hoffwn ddiolch o galon I Arfor am y cyllid a'r cefnogaeth I arloesi, ac i'r partneriaid sydd ganddo'n hyd yma.